Hallelujah. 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 Tuzan lei Pathian ni zarhpini ah amah thangṭhat khawhnak, amah biak khawhnak, Biathiang thazaang i pek khawhnak caan ṭha an kan petu kan Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Nihin a rak chuak khomi nan dihlak te zong Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh. Tuten CEC ah caan kan hmannak a donghnak a si i tunai ah kan pastor nih chim cang bantuk in khan nan ngan zan in kan awt. A karlak ah vawlei a si caah tlamtlin lonak zong tampi um ko. Harnak kan tonmi zong tampi um sihmanhsehlaw a dongh tiang Bawipa Thiang Thlarau nih lam an kan hruai i a dongh tiang tein kan umpi. Pathian min thangṭhat um seh. Kaa lawm tuk ti kha pakhatnak ah Pathian sinah lunglawmh bia chim ka duh i a pahnihnak ah hi Khrihfabu nan zapi cungah kaa lawm hringhran. A donghnak a si caah lunglawmh bia kha khatte chim ta ka duh. I kan chim lengmang bantukin nikum in tukum in hika kan rat khawhnak dingah khualing le ṭha kan ṭial piaktu nan si. Kan i lawm, kaa lawm tuk. Cun nan biakinn zong caan tampi nan ngei i caan tampi lakah a si. Hmaizarh zong event ngun chum hmangin crusade ngei ding nan si. Sihmanhsehlaw caan karlak te ah zeikhom a si ah tiah nan nihlawh nan champal ngaihchiah zong dih in hika hmun ah caan nan kawn piakmi cung zong ah hin kaa lawm hringhran. I Pathian tu nih thluachuahnak let tampi in pe chin ko hna seh. I CEC Khrihfabu hi nanmah nih cun nan Khrihfabu zongah nan ka ruat theng lai lo. Hi ramdang pi ah nan ka ruah ko lai nain keimah nih cun ka Khrihfabu tluk ah kan ruah ve hna i tunai Bawi Ṭha pa zong nih a chim bantuk in khan nizan zongah a chim bantuk khan mu ka phan ahcun mah Khrihfabu ka phan, kan inn le kan lo ka phan ti bantuk te khan ka ruah ve mi a si. I nan konglam te zong hi ka rak hlat pah lengmang ve zeidah nan lawh Khrihfabu hi timi kha ka rak an hlat pah tawn hna i crusade nan tuah nan revival Thiang Thlarau rianṭuannak um deuh ah ka rak lawm deuh ve. Cun tlawmpal te nan thazaang a der deuh i aa pummi te hna nan tlawm deuh ti bantuk thawngpang ka theih ah khin keimah thachiat in ka tha rak chia ve. I khate khan aa pehtlaimi kan si hna taksa zong kan i pehtlai hna. Aa thei lo aa hngal lo kan si lo tu hi aa thei hngal bakmi lawng ti kan si. Chuahkehnak lei zong in u le nau zong tampi nan umnak hmun a si caah khan hi Khrihfabu he hin Jonathan le David cu na dawtnak kha aa ṭhi chih a ti bantukin khan nan Khrihfabu he hin a umṭimi, aa kepmi, aa daw taktakmi, harnak ah, lawmhnak ah kan si ti kha tuzan lei ah hin chim ka duh. Cu lawng si loin hika ah kan pastor Sia Sang zong hika pastor a ṭuan kan pastor a si lawng si loin rian an ṭuannak ministry tete zongah a liam ciami caan ah kan si khawh tawk tein rian ṭuan ṭi kan si. I rian ṭuan ṭi zong hi mah le mah i theih lo zumhnak i khah lo cun ṭuan ṭi khawh si lo. Kan zumhnak aa khah i kanmah le kanmah kan i theih hngalh kan i dawt caah rian ṭuan ṭimi kan si. I cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Tu bantuk Khrihfabu ah lamhlat piin nan lahkhah pekmi zong hi a chim tikah khin tlawm ti si phu khah pek bak in ramdang hna i hi bantuk rian a rak ṭuanmi hi amah cung hrimhrim zongah kaa lawm ti kha lunglawmh bia chim ka duh i Pathian a dawmi si caah a si. Pathian dawt ngaingai lo cun a fawi lo. Hi ram ah Denmark ram te hna hi bantuk rian ṭuan hi pakhatnak Bawipa dawt pahnihnak ahcun Pathian dawt lawng zong a ngah lo i nanmah hrimhrim zong an dawt hna. Cucaah a ṭuan khawhmi a si ti kha ka hmuh tikah hin a cungah keimah pumpak zong nih lunglawmh bia chim ka duh i Pathian sinah thluachuahnak zong ka hampiak Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. I US lei te hna an kal tak bel te hna cun tu hi amah caah cun thluachuah ngaingai va si ko lai nain nanmah caah hin zeidah nan lawh hnga u timi hi ka ruat lengmang i asinain zeipaoh si ah thlacamnak in a Sia zei paoh in an theih peng hna lai. A sia nan herh peng ko lai ti hi ka zumh ko. I Khrihfabu ca burden a neimi pakhat a si ve i hmailei zongah hi Khrihfabu ca bochanmi kan pa thlarau ah taksa ah si zungzal ko hram ko seh ti kha rak chim ka duh. Cu lawng si lo nan chairman zong hi tukum cu Hakha lei hna thlarau khawmpui nan kan rak tuahpiak i hika chairman te mu Gloria nu te cun Zeptha pa te dangdang pawl Thlarau khawmpi te zong Hakha nan kan tuahpiak kan i lawm tuk. Hika hmun in lunglawmh bia hei chim ka duh i hmailei zongah rian ṭuanṭi rih hna usih. Thukpi kaupi in Bawipa ram ah kar hlang ti rih hna usih. Tunai ka chim bantuk in khan atu lio cu vawlei hi a fate cang. I Global village ti si cang i vawlei hi khuate pakhat bantuk a si ti si. Khuate pakhat nain tu cu a fa deuh cang. Telephone pakhat cungah hin vawlei cung pumpi hi khuazeika paoh hmuh khawh, zoh khawh, chawnhbiak khawh a si cang i vawlei pumpi hi kan kut cungah um cang ti bantuk khi si. Cucaah cun hmailei zongah rianṭuan ṭi lengmang rih usih. Nan rianṭuannak thlarau khawmpi committee le nan rianṭuannak zong Bawipa nih thluachuah aan pe chin ko hna seh. Hi Khrihfabu zong hmailei ah atu hi a donghnak si loin hmailei zongah thla kan campiak rih lai. Cun a herhnak tete ah bawmhchanhnak zong a herh ahcun nanmah bawmhchanhnak kan herh lengmang rih lai. Za cang timi si loin a vei a thei hngal thing kan si kan pehzulh peng lai kan nun chung cu timi thinlung put te tu kha na kan neih piak hram ko timi te kha chim ka duhmi a si. Le nihin hi Pathian nih zarhpini a si i cun zanlei ah pum dih in Bawipa thi le sa hman ding kan si. Cu dih hnuah kan Khrihfa upa simi Pu Thar te inn zongah program um rih caah a tawi deuhnak tein thawngṭha bia chim khawh ka rak i zuam lai i kan i hmat ka philh. Hi a tawi deuhnak tein thawngṭha bia chim khawh ka rak i zuam lai. I tu ni ah thawngṭha chim ka duhmi hi Johan thawngṭha dal hnih caang khatnak in caang 12nak tiang ka si lai. Johan thawngṭha dal hnih caang khatnak in caang 12nak tiang a si lai. I a zapi te khan voikhat ah ka rel dih lai lo i ka chim chom te te tu khan rel khawh ka rak i zuam lai. I Johan Johan thawngṭha dal hnihnak caang khatnak ah khan zeitin kan hmuh ti si ahcun ni hnih hnu ah khin Galilee ram Kana khua nupi ṭhitnak a um a ti. Le Hika nupi ṭhitnak puai ah hin a van pehmi cu Jesuh nu kha cuka cun a um i Jesuh le a zultu hna zong kha nupi ṭhitnak puai ah khan an sawm hna tiah a ti. Le hi nupi ṭhitnak puai ah hin Jesuh Khrih a nu le kha an um i midang zong tampi an um i cun Jesuh Khrih le a zultu zong kha an sawm hna a ti i an sawm hna caah an va tel ve, an va um ve. Cuka puai ah cun an va telpi hna. Puai tuchan holh in kan chim a si si ahcun puai an va zawh ve. Le zei ruangah dah khika Kana khua nupi ṭhitnak ah hin Jesuh Khrih le a zultu pawl an i tel khawh ti si ahcun an sawm hna caah a si. I nupi ṭhitnak puai hi sawm loin i tel hi cu a ṭha tuk lo mu. Le atu zong hi nanmah lei zong hi nupi ṭhitnak puai um ti lai an nan sawm hna lo ahcun i tel theng hlah ti chim ka duh. Sawm lo bi ti hna a kalmi nan um sual la ti ka phan caah mu. Sawm lo pi hin cun i tel lo bak ding si. Lai lei ah kannih kan tlanval lio ahcun nupi an ṭhit tikah khin a tlik in tlikpi hna cu mu tlikpi deuh kha si. Ani ani le nih tu an tli le tuzan an tlung la ti ahcun an kan sawm le sawm lo zong kha kan tuak ti lo. Kanmah rian ruah bak hin kan i ruah le zeitik ah dah an phanh na le sa kan zaw la kan lam la ti rumro kha kan bawh i an kan sawm lo zong khan kan va kal cu mu. Kha bantuk kha a phung a si lo, sawm a hau. Sawm loin kal kha cu wei tayawun si lo mu, tayawun a si ti lo. UPC Sia Thla Hmung nih free evangelist pawl hi cu Lai mei the the thli bantuk an si license nei lo bantuk an si ti mu tayun an si lo tinak khi chim i ka chim duhmi cu Jesuh Khrih le a zultu pawl hi an sawm hna caah an va tel. Jesuh Khrih kong kan zoh tikah vawleicung a ton len lio ah hin mu Jesuh Khrih hi a sawmtu hna inn ah a tlung, a sawmtu inn ah a kal ti hi kan hmuh lengmang. Sawm lo ahcun a kal lo, sawmnak hmunhma a kal. Cucaah Jesuh Khrih kha pakhatnak ah chim ka duhmi cu sawm a hau ti kha chim ka duhmi si. Le Jesuh Khrih a thih i a thawh ṭhan hnuah khan Jesuh Khrih zultu pahnih kha Jerusalem in Emmaus lei ah khual an tlawng tiah Baibal ah kan hmuh. Mah cu khual a tlawngmi hna pahnih sinah cun ruah lo piin Jesuh Khrih kha a rak lang a ti. An sinah thlarau pumsang cu mu a thih i a thawh ṭhan hnuah ruah lo piin an sinah a rak lang ti. Cu hna pahnih nih an ceih cuahmah mi bia cu zeidah a si ti si ahcun Jerusalem i thil a cangmi kong cu Jerusalem ah thil a cangmi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih a thih i a thawhṭhannak kong kha a si. Ah, ka kawi, atutan Jerusalem i a cangmi thil cu khuaruahhar taktak si. Nazareth khuami Jesuh Khrih kha dawkaw vailamtahnak an thah i mah cucu an thahmi pa cu thlan ah an vui i nithum hnu ah ka tho ṭhan lai tiah a rak chim lengmang mi kha atu hi a tling bak i a tho ṭhan taktak cu ti kha an i ceih ti. Cu an i ceih lio pi cun Jesuh Khrih kha an pahnih lakah cun a va lang a ti. Cu tikah Jesuh nih ka kawi le zei bia nan nan ceih? A cu tluk lawmmam i Jerusalem minung i hi tluk i thil a cangmi thil kong a thei lomi cu nangmah lawnglawng na si lai. Nangmah lawnglawng na si lai. A kong an ceihmi pa Jesuh Khrih kha dakaw an sinah a langh tikah an fian ti lo cu. An mak taktak lo mei. Thil mak taktak si. Cu lawng si lo, Jesuh Khrih a thih i a thawh ṭhan. Jesuh Khrih a thih hlan ah khan zultu pawl a zultu kum thum leng a zultu amah sinah a eimi a dingmi amah he a ṭhuṭimi hna minung pawl kha kha an ka tlaih lai Jentail mi hna kut an ka chanh lai i an ka thah lai hi nain nan lungdongh rawk hlah u ni thum hnu ah ka tho ṭhan lai ti kha voi tampi a thih lai nak kong le a thawh ṭhan lai nak kong kha zultu pawl kha a chimh hna. Asinain a thih i a thawh ṭhan taktak tikah khan a zum lo hmasa bikmi ho pawl an si ti si ahcun zultu pawl an si. Tuak hmanh u. Nihin ah kan chim lengmangmi bia hi a cheukhat cu a tak in a can tikah a zum kho lomi tampi kan um ve cu. Solo maw? Vawlei ah hin chan pathum a um i sorry Bible chan ah mu mah cu pa chan fapa chan thiang thlarau chan tiah pathum in then a si. Cu pa chan cu a dih cang ti u sih. Fapa chan a dih cang. Nihin hi thiang thlarau chan ah kan um. Mah cucu ni donghnak caan ti zong ah ti khawh si. The last period. A si lo a si si ahcun grace period, grace time, velngeihnak caan ti zong ah ti khawh si. Velngeihnak caan, caan donghnak caan, ni donghnak caan ti zong ah ti khawh si. Cun thlarau chan ti zong ah ti khawh si. Thlarau chan ah hin a bik in rian a ṭuantu hi kannih cu Trinity a zummi kan si caah Trinity kong kha kan chim a si ahcun a sau tuk i Trinity kong kha ka chim lai lo. Trinity a zummi kan si caah cu Trinity a zummi hna nih nihin i kan chan hi thumkom Pathian hna lak i thlarau a simi thlarau Pathian i a chan khi si. Cucaah thlarau kong hi kan chim bik cem ding zong si. Cun kan zumh bik ding zong a si fawn. Thlarau rianṭuannak paohpaoh Pathian hmunhma kan on kan ti si cun thlarau rianṭuannak paohpaoh hi hmunhma kan on dih ding si. Innka kan on dih ding si. Kha Jesuh Khrih cu zultu hna sinah a rak lang a ti. Asinain zultu pahnih nih khan an thei lo. Nangmah hi Jerusalem thil cangmi na thei rih lo maw? Ka kawi le zei bia hme Jerusalem ah cun thil cu a cang. Nazareth khuami Jesuh an timi khi pei an thah i nihin ah a thawh ṭhan cu atu Jerusalem ah cu thawngpang lawng te cu a si cang na thei lo maw an ti bia an ruah lengmang lio ah cun a ti an riahnak kha an phan i a ti ni kha a tla deng cang i riah an i tim a ti cu tikah zohhmanh u riah an i tim i Jesuh Khrih cu a len lai bantuk in aa umter a ti. Lenhnik ai zal a ti. Lenh aa tim taktakmi khi si lo. Lenh aa timhter. A ruang cu hi zultu pahnih nih hin an ka sawm te hnga maw? Bia kan ruah lengmang hi kan biaruah a thaw ngai i an sin i umter hi an ka duh taktak hnga maw? Cu tikah an sawm kha mu. Zultu pahnih nih a kan sinah riak ve ko Bawipa. Atu hi khua tlai cang, khua a mui deng cang. Cucaah cun na len ahcun si kho lo, kanmah sinah riak ve ko an ti i Jesuh Khrih cu an sinah a riak e ti. Pathian min thangṭhat um ko seh. Jesuh Khrih an sin i a riah tikah Jesuh Khrih nih cun chang kha a cheu i zanlei ah bia an ruah pan chang a cheu i a pek hna tikah khan a ti. An mit pup tiah a var ciammam i hi pa hi hodah si ti kha an fiang. Jesuh pei kan sinah a um hi ti hi an fiang a ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Nihin ah chim ka duh. Jesuh hi na fiang setset maw? Pathian na fiang maw? Jesuh teh na fiang maw? A si lo a si si ahcun cu Jesuh Khrih nih ka pa sinah ka kal lai bawmtu thlarau kan pek hna lai timi thlarau muisam teh na hliah ngaingai maw? Kan hliah ngaingai maw? A biapi taktak. Paul nih cun ka zumhmi fiang tein ka hngalh a ti. Hallelujah. Ka zumhmi pa hi fiang tein ka hngalh. A si ahcun teh ni na na zumhmi pa Pathian na fiang maw? Jesuh teh na fiang maw? Thiang Thlarau teh na fiang maw? Kan fiang maw? A biapi taktak. Hihi a ngan a hme 11 te kha ka van rel ta rih hmanh lai i a ngan pahnih a hme 11 zawn ah khan Galilee ram Kana khua i Jesuh nih a tuahmi hmelchunhnak a tuahmi lakah a hmasa bik a si a ti. Kana khua i nupi ṭhitnak i Jesuh Khrih nih hmelchunhnak a tuah hin a voikhatnak bik a tuahmi hmelchunhnak a si a ti. Cucaah Kana khua i nupi ṭhitu tlangval le zultu pawl nih hin Jesuh Khrih nih khuaruahharnak a tuah khawh ti kha khaka khan an thei rih lo. An thei rih lo. An fiang lo. Kha. Cucaah nihin ah Jesuh Khrih na fiang maw? Thiang Thlarau teh na fiang maw? Jesuh Khrih cu a thi i a tho ṭhan i van ah a kai i cu a kai hnu ah cun zeidah kan pek hna lai a ti ti si ahcun Thiang Thlarau kan pek hna lai a ti. Mah cucu Thiang Thlarau cu Greek ah zeitin dah ti ti si ahcun Parakletos timi a hman men ti. Parakletos timi cu zeidah sullam si ti si ahcun para timi le kletos timi in pahnih in ṭhen khawh si ti si. Mu le para timi cu beside you na pawng ah asilo cun along ti si asilo ahcun with you nangmah he tinak khi si. Kaletos timi cu kaleo timi biafang in a rak ra an ti. Kaleo timi biafang cu zei dah si ti si ahcun speak asilo cun call you asilo ahcun nangmah kha bia an ruah biaruahtu asilo cun an autu asilo cun thathawhnak an petu lungthawnnak an petu tinak hi si ti si. Ha ka chim duhmi cun nihin ah hin Jesuh Khrih a tak pum in um ti lo i Thiang Thlarau in a kan um an kan umpi cang caah nihin ah cun Jesuh kan sawm tiah Jesuh kha a pum in a rak ra ti lo. Thiang Thlarau um cang caah nihin ah kan lakah sawm a herhmi cu Thiang Thlarau tu sawm a herh cang. Hallelujah. Nizan ah tlawmpal ka chim cang kha. A cheukhat nih Thiang Thlarau sawm an duh lo. Thiang Thlarau sawm a hauh lo cun hramthawk thlacam a hauh ṭung lo si lo maw? Pathian kan thangṭhat tik i hramthawk thla kan cam tikah khan zeitin na thla kan cam? Tuak hmanh u. Hramthawk thlacam dah an thiah hna ning la tu ah hin nan cam lai dingmi cu Bawipa Pathian dam tein bia na kan phenhter nangmah thangṭhat khawhnak na kan pek caah kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Si lo maw? A pahnihnak nan pek hnga dingmi cu nangmah kan nan thangṭhatnak kan nan biaknak na thiang thlarau kan umpi ko na thiang thlarau lam kan hruai ko nan ti hrimhrim la. Thlacamnak ah tel khawh tel lo khawh lo a simi cu maka kha si. Maka kha na tel lo a si sian na hramthok thlacam mi kha a tlamtling lo tinak si la mu. A tlamtling deuh lo tinak si. Cucaah hramthok thla kan cam lai zongah Pathian thiang thlarau sawm a hau. Nifatin te kan nunnak zongah Pathian thiang thlarau sawm a hau. Kan innchungkhar khar zongah Pathian thiang thlarau sawm a hau. Nizan ah ka chim cang kha. Jesuh Khrih cu an sawm caah ka yun tein a va telpi hna. Nihin ah a thiang thlarau in a tlonglengmi thiang thlarau an kan umpitu a thiang thlarau hi na sawm ve si si ahcun na innchungkhar khar ah khuasak a duhtu umpi in duhtu nangmah ṭhawnnak pe an duhtu hallelujah Thiang Thlarau nih hin nangmah ṭhawnnak dawh pek an duh cu keimah ṭhawnnak dawh pek a ka duh cu kan intuarmi hi intuarpi a kan duh cu kanmah lawng in intuarter a kan siang lo cu ngaihchiat kan ton caan zongah ngaihchiatpitu dingah dakaw Thiang Thlarau cu pek kan si cu a dermi kan si a zawfak khomi kan si cu lio caan ah khan a kan umpitu dingah dakaw Thiang Thlarau cu pek kan si cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah Mirang hlaphuahtu pa nih zeitin a hla phuah kha let the weak say I am strong. Zei ruangah ti si ahcun Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak cang. A dermi kha ṭhawnnak pe an kan duhtu Pathian dawh si cu a min thangṭhat si ko seh. Cu ṭhawnnak cu nihin ah zei thawng dah kan pek? Jesuh Khrih nih a kan pekmi Thiang Thlarau thawng dakaw ṭhawnnak cu kan sinah um cu nihin ah hin. Cucaah Filipi a ngan pathum a hme 33 14 ah Paul nih ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin zei thil vialte paoh hi ka ton khawh ko hna ti. Khrih nih a kan pekmi ṭhawnnak cu zei dah si? Thiang Thlarau dawh a si cu. Cucaah Thiang Thlarau hi hmunhma pe peng u sih, sawm peng u sih ti kha a pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah cun mitsur zu kha a dih tikah Jesuh cu a nu nih khan mitsur zu an nei ti lo tiah a chimh a ti. A hme pahnihnak ah khan. Kha tunai ah ka chim cang. A hme hleikhatnak ah khan hika Galilee ram Kana khua i Jesuh nih khuaruahharnak a tuahmi hi a voikhatnak a si ti. Cucaah ahohmanh nih Jesuh kha khuaruahhar a tuah khotu Pathian fa tiah an thei rih lo. A thei lomi an tam tuk. Le asinain Jesuh nu nih cun Jesuh kong kha fiang tein a theih. Zei ruangah? Amah chungin a chuakmi si caah hihi a pakhatnak ah zei in dah ka pawi i zeitin dah ka hrin timi fiang tein a theih. Mu Mirang nih virgin birth an ti. Nungak thiang in Thiang Thlarau in ka pawi i Pathian fa a si timi kha fiang tein a theih cu. Cu lawng a si lo. Jesuh Khrih a ngakchiat tein thil umtu ning vialte kha a nu nih ṭha tein aa cinken. Cucaah thawngṭha pali lakah khin Luka thawngṭha khi a tling bik an ti. A ruang cu khi Luka a ṭialtu khi Dr. Luke a si ti si. Khi Luka thawngṭha kong a ṭial i Jesuh kong a ṭial tikah Jesuh a hringtu a nu Mary kutan sinah khan a va kal i atu chan media holh in cun interview a tuah kan ti la cu. Ṭha tein a nu Mary sinah a hal i a nu Mary nih a chim ning kha tampi aa tel caah Luka thawngṭha khi a tling khun. Oh. Hmuh ning aa khat, ruah ning aa khat, ṭial ning aa khat synoptic gospel ti si hi thawngṭha hi a ngaingai ti ahcun thil pakhat a simi mu Jesuh kong pakhat kha an ṭial cio. Asinain shuhdongh an ti Kawl nih mu angle tampi in ṭial si. An hmuh ning kha an hmuh ning kha Mark zong nih a hmuh ning ṭial, Luke zong nih a hmuh ning ṭial, John zong nih a hmuh ning ṭial, Matthai zong nih an hmuh ning an ṭialmi khi si. Mah cu synoptic gospel ti si. Pakhat thil a si komi cungah ṭialmi Cu tialmi ciocio ah khan Luka thawngṭha a tlin khunnak cu zei ruang ah dah a si ti si ahcun Jesuh a hringtu a nu kuṭan sinah khan ṭha tein a hal i interview a tuah i a ṭialmi si caah si an ti. Kha cucaah Jesuh kha a sullam cu Kana khua nupi ṭhitu pa nih a sawm hna an va kal i an mitsur zu a dih tikah piahtana an tong cang. Si ko lo maw? Israel mi hna chan lio le mitsur hang hi aa tui bak mi si ti si cu. E mah cu mitsur zu ka ti tikah cu matu han mitsur zu din a ngah rua ti phun ruat lai ciu aw. Tu ah hin cun din a ngah ti lo. Ramdang cu pei la lo thum pa ti cu hrai khat hnih cu ti kha zong kha a poi mu. Hrai khat te zong din ding si lo. Nain annih Israel mi hna Jesuh Khrih chan lio an cun mitsur zu le an nunphung kha a kalṭimi si. Mitsur zu a dih ahcun zei he dah a lawh ti si ahcun nihin ah ṭhit um puai va tuah le buh le sa dih si lo ma he khan ah khan. Cucaah piahtana an ton tikah khan ahohmanh nih Jesuh chim an thei lo. Asinain Jesuh a nu nih cun a kal i Jesuh kha a chim e ti. Hallelujah. Na tonmi harnak, kan tonmi harnak, kan tonmi piahtana hi hodah na chimh tawn? A biapi tuk hi. Caan tampi ahcun kan nu kan pa, kan u kan nau, kan hawikom kan chimh tawn hna. A ṭha ve ko, chim lo ding ka ti lo. Asinain kan piahtana le kan tonmi taktak a kan phisin piak khotu hi kan u kan nau, kan nu kan pa, kan hawile an si taktak bal lo. A kan phisin piak kho taktak tu cu Pathian a si zungzal. Hallelujah. Pathian nih na unau thinlung ah rian a ṭuan ahcun na unau kha an bawmtu an si ko lai. Pathian nih na unau thinlung a khar ahcun na unau kha nangmah bawmtu an si lai. Na hawinu na hawipa zong kha Pathian nih a thinlung a khar ahcun mu nan bawm kho la lo. Asinain Pathian nih a thinlung on ahcun nangmah bawmtu an si kho. Cucaah kan tonmi thil hi Pathian kan chim a ṭha bik. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Pathian chim lengmang ko sih. Minung kan chim ahcun kan minung hawi kan hawi ṭha bik timi hmanh kha kan chim ahcun kan piahtana an kan phisin pi lo leng ah khin caan tampi cun an kan phisin pi ve ko e. Asinain an kan phisin pi lo leng ah a caan ahcun kan piahtana tu kha mi sin kip ah thangchiatnak a chim ṭhanmi tampi num cu mualpho chinnak lam a si. Jesuh a nu nih Jesuh a chimhnak cu Jesuh kha fiang tein a theih caah a si. Nihin ah na biakmi na Pathian hi na fiang ngaingai maw? Na tonmi piahtana hi hodah na chimh tawn? A pathumnak ah cun a hme palinak ah pathumnak ah khan palinak ah khan Jesuh nih cun a nu nih an mitsur zu a dih cang khi tiah a chimh tikah Jesuh nih cun a ti, ka nu, zeidah tuah awk ti kha na ka chimh awk a si lo, ka caan pei a phan rih lo cu tiah a leh. Ka nu, na ka chimhmi a ṭha tuk asinain atu cu ka caan a tling rih lo ee. Pathian hi a caan hmaan tein rian a ṭuantu Pathian a si. A min thangṭhat um ko seh. Zeitik hmanh ah a nauh cia bal lomi Pathian a si. Hallelujah. Nikum kan rak rat lio ah khan Athang le Mengku kong ah khan nithum ni tlung cang ding kan si i na ni tiang ah khan zeihmanh thawngpang a thang ti lo. Zarh pani tiang ah khan ti ko thawngpang a thang ti lo. Ziah khuahmun zong cu khuahmun nan ti ko lo ma kha? Oh, voikhat nang ka chimmi cu ka philh ti la lo ka ti kha. Khuahmun khuahmun zong cu ziah nan chawnh hna lo. Tha tein chawn hna u. Tu tlun na za cang ka ti ka nau le kha ka mawhchiat hna cu. Ka mawhchiat hna. Eh, kanmah le kanmah zong kha kan aw sang dengmang nawn cang. Jacob pam hlah seh cu kan aw sang kho mi si kha. Jacob pam le Jacob pa nih khan an kan vei deuh le si. Le ka lungre thei tuk. A ruang cu kan kir a si si ahcun rak rat ṭhan ah auh ṭhan nak ding khan lungua a fawi ti lo. Nan thei ko keimah nak in. Keimah ka ruahnak cun ṭha tein atu tan han ṭhitumnak an tuah lai, an tuah dih in ṭha tein a tang lai. Mah cucun ṭha tein an um kho la ti kha Pathian sin thla kan camnak zong si. Tlamtlin ti lo tikah khan tlun ding a nai cang, thaing tu tlung ding si cang. Nihin tiang ah a tlamtling rih lo. Ziah a tlamtlin lo cun kan tlung ṭhan la maw zeitin kan unau pawl hmanh kha kan aw sang pah dih cang. Asinain khuaruahhar a simi cu cacawn na, na hnih ni ma si na thum ni tlun ding ah khan cacawn na khat ni bak ah ṭhitumnak kha acozah nih nan i ṭhi um kho tiah appointment an rak pek. Tha tein nan i ṭhi um kho khuamun ah kan va kal i tha tein minsen kan thut. Kan tlun ni air ticket kan phiat i tlun ni bak ah khan keimah hmanh an ka thlah ti lo an nih kha ne ṭhan khun kha an va sok le zung ah an va kal cang. A thlahtu hna, a rak ratpitu hna, keimah tu kha an ka philh diam cang lam ma lam ma kha ka yu na sei cang mu. Le ka chim duhmi cu ka lungre thei tuk asinain Pathian nih cun caan te a rak khiahmi kha rak um le a caan te a rian a ṭuan le Bawipa thawngin kan tlam a tling le nihin zong mingku he a thang he kaan ṭha tein an pahnih in an pum ko. Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Bawipa nih hin caan a nei. A caan a tlin hlan ahcun Pathian nih hin rian a ṭuan tawn lo. A caan a tlin ah Pathian nih rian a ṭuan. Le hngah nun hi a har taktak. Asinain Bawipa nih hin a herh a ti si ahcun hngah ding mi ah hin hngah nun hi a kan cawnpiak tawn. Cucaah Habakuk a ngan pahnih a hme pathum ah Habakuk nih langhnak a hmuhmi vialte kha Habakuk nih a tling tu rua lai lo ee ti a ruah lio ah Pathian nih zeitin dah ti ti si ahcun Habakuk na hmuhmi vision vialte hi a tling ko lai ti. Amah vialte tu cu a raumi a rau lai a ti. A raumi a lo lai a ti. Nain a rau taktak lai lo, a caan a tlin tikah a phan lai ti. Kawl ahcun sign to le hmio lin lo noh ma ciah ve te kan a hman yau la ling mi. A raumi a lo ko lai nain a rau la lo a sullam cu a raumi a lo lai ti cu minung lei kam in a raumi a lo lai. Asinain a rau lai lo Pathian nih a caan hmaan tein rian a ṭuan lai tinak a si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Nihin ah na nunnak ah hmuh na duh tukmi na thinlung ah hmu cang ning tiah si ko lo maw? Na thinlung tha a tho tuk cang, na excite tuk cangmi na hmuh khawh lomi um maw? Pathian nih a caan hmaan tein pek an duh caah Pathian sinah thlacam rih ko ti kha chim ka duh. Cu lawng si loin Pathian nih Abraham a auh ah khan an te 70 le kum nga lawng a si ti si. A auh i Pathian nih thluachuah kan pek lai, fapa kan pek lai a ti i a auh ah khan 70 kum nga a si i Isak a hrin ah khan kum 100 a si ah fapa Isak a hrin e an ti. A karlak kum zeizat dah a rauh ti si ahcun kum 25 a ra. Kum 25 Abraham nih ṭha tein a hngah hnuah fapa Isak kha Bawipa nih a pek. Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa caan hngah khawh hi Pathian sunparnak hmuhnak a si i Bawipa caan hngah thiam lo cu hmualphonak a si. Abraham nih khan Sarah nih khan a karlak te ah ka tar cang fa kan hrimpiak kho ti lo cucaah cun ka salnu Hagar khi vipi tuah a ti i a ihpi tikah Pathian nih fapa cu a pek taktak Ishmael a pek ko. Asinain kha Ishmael kha innchungkhar kha lawmhnak a chuahpitu a si lo. Abraham thinlung a khuaitu, innchungkhar kha a buaitertu, nihin tiangin Khrihfa an kan doh i an kan raltu hi Ishmael miphun an si ee ti si. Muslim pawl an si ti si mu. Kha cucaah ka chim duhmi cu Abraham nih Pathian caan hngah lo hin caan zeimaw karlak te ah amah taksa fimnak le vawlei lei ruahnak in a va sawhkalh i rian a ṭuan tikah cun zeidah chuak ti si ahcun buainak a chuahtertu a cang. Cucaah cun minung kan taksa sinak le minung kan ruahnak kan cawl tuk tikah hin Pathian aa lawm lo, Thiang Thlarau aa lawm lo, aa lawmh lo tikah cun zeidah chuak buainak a chuak, bainak a chuak. Cucaah cun Bawipa caan tu hngak ko si ti kha chim ka duhmi si. Cu lawng si loin Joseph kha Pathian nih vision a pek ah khan kum zeizat dah si ti si ahcun kum 17 lawng a si ti si. Mang a man ah khan mu kum 17 Egypt ram i vuanci choh a va ṭuan ah khan 35 tling cang an ti. A karlak ah kum zeizat dah si la cu 35 chungah kum 17 kan zuk ahcun kum zeizat dah tang lai? 15 ti. 18 sa hnga lo maw? 18 sa la ti. Kum 18 a hngah. Mu? Kum 18 a hngah. A karlak ah a tonmi thil vialte kha hei tuak law unau nih tikhor car ah an thlak. An chuah ṭhan. Egypt ram ah an zuar. Potiphar inn ah a va phan. Pharaoh i a tlangbawi pakhat mu. Atu cu siangpahrang inn pawng deuh ka phan bawi inn ka phan deuh cang vuanci choh tuannak ding aa neih deuh cang lai. Nemmam cu cuka hmun cun khoika na phan ṭhan thong in a phan ṭhan. Aa hlat taktak nak bik thong inn thong inn in Egypt ram i vuanci choh chuah ding cu minung lei kam in tuaktan ding ahcun lungwah a si kho lomi si. Asinain Joseph cu Pathian nih umpi caah khan a phanhnak hmun paohpaoh ah khan Joseph umnak hmunhma ahcun a lam a tluang dih ko a ti. Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Cucaah Joseph cu thonginn chungin a chuah i vuanci choh ah Pathian nih vision a rak pekmi kum 17 lio i kha a tlinter i kum 18 hnu ah vuanci choh a tling e ti. Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin ah Bawipa nih caan a sermi hi tampi hngah a hauh caan a um. Mi tampi cu mu Pathian rian ṭuantu zong nihin ah Pathian rian kan ṭuan le thaizing ah Bawipa mi hman ṭha si kan duh colh. A si kho lo ti cu ka ti lo mu. Pathian nih a tuah cun a si kho ko. Asinain Pathian nih a hmanmi hna Pathian mi hman ṭhaṭha khi caan tampi dawh an pek i cu hnu ah Pathian nih a hman hna cu. Pathian atu kanmah AG ah caan saupi General Council okatha a rak ṭuanmi Reverend U Myo Chit khi tanzung ah rian a rak ṭuanmi si dollar in lahkhah eimi si. Dollar in lahkhah eimi tanzung ah rian a ṭuanmi kha a ngol riangmang i lahkhah lo in Pathian rian ah aa thawk. Cun a khuk khi meheh khuk bantuk si. A da thla camnak a khuk a bilnak. Cucaah Pathian nih thluachuah a pek i Kawlram pumpuluk i AG an kan hruaitu sang bik a ṭuantu kan pa pakhat aa chuah cu. Mindat pa pastor pakhat nih a va kal i ah Reverend U Myo Chit cu bia an saknak bawmhnak hal in ti cu. Anih General Council ah Kawlram chung kan hruaitu si. Cu tikah bochan ngai tein a va kal i bawmhnak va hal i ဆရာကြီးကျွန်တော်တို့ဖျားကြောင်းဆောက်နေတယ်ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ကူညီပေးလို့ရမလားကူညီလာတောင်းတာပါဟုတ်လားဟုတ်ကဲ့ပါဆရာကြီးကျွန်တော်တို့ကူညီဖို့လိုအပ်ပါတယ်ပတိတိအဇောဤကျွန်တော်ကတော့ခင်ဗျားတို့ကိုအကူအညီတော့မပေးနိုင်ဘူးဒါမဲ့ကောင်းကြီးခံစားဖို့ရန်အတွက်ကျွန်တော်တွင်တင်ပေးလို့တော့ရတယ်ဒူးများများထုတ်ပါတင်တီချနခုကဘိလထါဘချမ်လောမချွန်ဘွေပနိထချွန်ပက်လိုက်မချွန်ဘျာင်ချဘစာကိုတီတီဘုံလဝန်တေဇေရွာတိစေချန်အမကူတန်ဇုံခါ bawmhnak pakhat hmanh lak lo tein a dirmi a si caah khan phaisa ka pek ahcun a daithlang lai Pathian bochan a philh sual lai a ti caah Pathian tu va bochan a ti Pathian bochan tu a cawnpiak. Cucaah ka chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian caan hi a um. Pathian caan a um. Caan tampi an pek hnuah Bawipa nih a cawisan tawn hna. Peter cakuat pakhatnak a ngan panga a hme paruk ah zeitin kan hmuh ti si ahcun cucaah a ṭhawngmi Pathian kut toi ah khan tangdor tein khua sau law Pathian nih a caan a rem a ti tikah an cawisan te hna lai ti. Hallelujah. Bawipa cawisannak kan timi hi aw Bawipa nih a caan a zoh i a caan a rem a ti tikah Pathian nih mi a cawisan tawn. Pathian thluachuahnak kan timi zong hi Pathian nih a caan a rem a ti tikah Pathian nih a pek tawn hna. A karlak ah minung lei kam in hngah khawh loin a vaivuanmi si lo dingah nihin ah hin a pathumnak ah chim ka duh. Cun a palinak ah khan a hme panga ah Jesuh nu nih cun sinum pawl cu an chimhmi hna paoh kha tuah te u tiah a ti hna a ti. Cun Judah mi nih kut ṭawlnak kongah phung an ngei i cu bantukin kut ṭawlnak caah cun lungralca paruk an chiah. Ralca pakhat nih cun ti kalan, kalan pakhat cu palang thawl ruk tluk a si a ti. Pakul le sorry pakul le 30 karlak cio an tlum a ti. Lungralca paruk an chiah cu lungralca pakhat nih cun ti kalan pakul le 30 karlak cio an tlum a ti. Jesuh nih sinum pawl cu a thawh hna i hi ralca ah hin ti rawng hna u tiah a ti hna a ti. Liam thluahmah in an rawn i a ti. Ha Jesuh nu nih ka caan a tling rih lo a ti tikah zultu pawl a ti tami hna a cah tami hna cu zei dah si ti si cun kha Jesuh nih rian an fial hna tikah an fialmi hna kha ṭha tein rak tuah te u a ti hna. Nizan ah nawlngeihnak kong tlawmpal ka chim. Pathian nawlngeihnak ah hin Bawipa sunparnak a lang lengmang. Khrihfabu ah pakhat le pakhat hruaitu nawl kan ngeih ruangah hin kan ngeihnak ah hin Pathian sunparnak a lang lengmang. Nawl ngeih loin duh paoh in ti le tlang sawh cio ahcun Pathian sunparnak hi a lang kho tawn. Hika zong ah hin Jesuh Khrih nih minung lei kam kan ruahnak ahcun a dihmi cu zei dah si? Misurhang. An herhmi zei dah si? Misurhang. Kei ka zumh khawhnak ding ah khan cun Jesuh Khrih nih hin thlacam selaw Pathian sinah misurhang rak tlakter te selaw misurhang phuk te tla selaw mah cun ka zumh hnga. Asinain Pathian nih vancung ah a pa sinah misurhang rak chuahter ko tiah thlacam lo. Ti tu kha ralca chungah rawk u ti. Ti kha. A har ngai cu kan nih si usulaw kan rawng duh lo kho men. Kan pastor nih kha tuzan lei cu misur hang kan ding hna la ti kha vai thawl kha cio van kan nu ti seh law ah misur hang kan ding la ti i ti kan cu zei hme nan ti la le pastor pa kha voi thum hrawng phone nan chawnh met men la ti ka ruat. Pastor pa ti cu ma kan kan ko la ti mu ka asinain zultu pawl nih cun ṭha tein Jesuh Khrih nih a chim bantuk khan ti kha lungral ca chung cun an rawn a ti. Cu an rawn i a ti. Annih cu ti kha tlawmpal cio in hei then u law a ti. Rawl dang rawl danghnak tlangtlatu kha pe hna u tiah a ti hna. Ti rawn tiang kha phundang a si rih. Ti an rawn hnuah makha ti kha hrai in than u, lek u law ti kha tlangtlatu pawl kha va pe hna u law mipi va phaw hna seh. Mah cucu an ti hal caah si lo, misur hang can ai ah pe hna seh. Tuak hmanh u law a faw a fawi te lo. Ti a si ko mi misur hang pe an pek ding cu. Asinain hika hin zeitin dah kan hmuh ti si ahcun an hei pek hna i a ti. Misur zu ah a rak cangmi cu an rak teh. Hi misur zu hi khuazei in dah a chuah ti kha an hngal lo a ti. Ti a thantu sinum nih khan cun a hngalh ko a ti. Cucaah nupi ṭhitu pa kha an auh i mu an auh i ziah midang nih cun nupi ṭhitnak ah hin a thaw bik kha a master ah an kan pek i a hnu ah cun a thaw lomi an kan pek. Asinain nang nih cun a hnu bik tiangin a thaw bik kha naa chiah ko rih aw, naa chiah ko rih e tiah an ti e ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Ti a simi kha misur hang pek an an pek hna tikah misur hang ah an teh tik lawnglawng ah misur hang ah a rak cang a ti. Bawipa bia hin na zum kho maw? Nizan ah zumhnak kong tlawmpal te ka chim cang kha. Pathian bia hi minung lei kam in kan tuak a si si ahcun minung lei kam i kan ruah a si si ahcun hruh bia a lo lengmang. Ziah hme a ti hna mitsur hang pe ai pek cu hruh pei si ko hi ti sual a fawi te. Cucaah cun nangmah nih na ruah na ruah i a si rua lo tiah na ruahmi tiang lawng hin thlarau ram ah kan hlan ahcun Pathian sunparnak hmuh ding ahcun naa hlat tuk rih kan i hlat tuk rih tinak si. Asinain Bawipa bia le Bawipa nih a ti a si si ahcun a si ko timi na zumh ahcun na nunnak ah Pathian nih nganpi in sunparnak a langhter lai. Pathian min thangṭhat um seh. Ti a simi kha an pek hna tikah nawlngeihnak tein an phawt hna tikah cun mitsur zu a rak cang. Nihin ah Bawipa nawl na ngaih i Thiang Thlarau nawl na ngaih i amah nih an chim ning tein kaan na hlan a si si ahcun na nunnak ah Bawipa bia hi a tling lai i a sunparnak a lang lai. Na dam lonak ah a damnak zumhnak he naa lak ngam maw? Na piatana kongah a phisin khawhnak zumhnak he naa lak ngam maw? Cun nifatin na khuasak na tintuknak ah teh zumhnak he a bia naa lak ngam siset maw? Pathian bia hin na zum ngam taktak maw? A biapi. I hika hmun ah hin misur zu phun hnih kan hmuh. Phun khat cu zeidah si ti si ahcun minung nih tuahmi. Mu Kana kuan nupi ṭhitnak ah hin misur zu phun hnih kan hmuh. Phun khatnak cu minung nih tuahmi, minung nih preparation an ngeih i an i timhtuahmi misur zu. Mah cucu misur zu cu limit a nei. A dih kho. A pahnihnak misur zu cu ho tuahmi? Jesuh Khrih tuahmi. Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih tuahmi cu limit a nei lo, rikhan a nei lo. A dih kho lo. Minung nih an rak tuahmi kha a dih sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tuahmi cu a dih kho ti lo. Minung i kan timtuahnak le kan ṭhawnnak, kan fimnak, kan thiamnak kan timi hi rikhan a nei. Intuar khawhnak kan neihmi zong hi rikhan a nei. Asinain Pathian Thiang Thlarau thawng in kan comi ṭhawnnak cu rikhan a um lo. Pathian Thiang Thlarau ṭhawnnak cu limit a nei lo. Cucaah Luka thawngṭha pakhat 37 chungah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A dih kho ti lo. Cucaah cun minung lei kam in kan hmuh tonmi hi cu dihnak a nei tawn Pathian sin i ummi Pathian nih Thiang Thlarau nih a kan pekmi thil a dih kho lo a ti. Cun a pahnihnak ah minung nih an sermi misur hang cu hika hin a thaw ti tiang lawng a si e ti. Asinain Jesuh Khrih nih a tuahmi cu a thaw bik cem a si ti. Hallelujah. Minung i kan sermi program le minung i kan tuahmi hi a ṭha. A ṭha lo ka ti lo. A ṭha bak. Asinain a ṭha bik a si bal lo. Pathian nih an kan khaan piakmi le an kan tuah piakmi hi a ṭha bik a si zungzal. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah nihin ah na nunnak ah na tonmi thilri hi nangmah khuakhanmi le nangmah lairelmi a si lomi na cungah a tlungmi thil hi Bawipa nih dawh a tuak a tuak le a ṭha bik tiin na cung le ka cungah a tlunter cu. Hallelujah. Cucaah cun a ṭha bik a si ee a ti. A thaw bik a si ee. Nihin ah minung khuakhannak, minung lairelnak, minung tuahmi ah naa hngat sual maw? Naa hngat a si si ahcun a ṭha bik, a thaw bik, a tling bik cu zeitik hmanh ah a si la lo. Asinain minung lei kam in khuakhannak, lairelnak, minung lei kam in tuahṭuannak a herh lo maw tiah nan ka timi lai a herh ve, a herh ko, a herh lo ka ti lo, a herh bak. Asinain cu nakin a herh deuhmi cu Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nizan ah ka chim cang. Khrihfabu ah kan herh bikmi hi atu lio atu chan ahcun Thiang Thlarau chan a si caah Thiang Thlarau hi kan herh bikmi si. Suilungun chaw le va le bia an ṭha kan herh hmasa rih lo. Thiang Thlarau kan herh bik cemmi si. Cu bantukin kan Khrihfa nun pumpak kan nun innchungkhar khar le Khrihfabu kan miphun lak zongah kan herh bik cemmi cu Thiang Thlarau le a rianṭuannak revival hi a si. Cu bantuk Thiang Thlarau rianṭuannak le revival cu khuazeika hmun ah dah a tlun tawn ti si ahcun a duhtu hna sinah a tlung tawn. A sawmtu hna sinah a tlung tawn. A haltu hna sinah a tlung tawn. Cucaah cun ti hal bantuk in Thiang Thlarau hi hal u sih law, Thiang Thlarau hi sawm u sih law, kan innchungkhar khar ah, kan Khrihfabu ah, pumpak kan nunnak ah cu Thiang Thlarau cu kan duh bikmi si ko seh, kan sawmmi si ko seh ti kha tuzan lei ah hin a donghnak bik ah chim ka duhmi si. Kan zapi ti caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi ka nei.